Thainai aliu palingbo kahum, true worship chiubo lamga hiamlan ra kamkhe. Tingwang tu kahumboga aliu lungchun, aliu hiuna pipadbo haise pageng bamchang bamme. Chiudi sibo maksuangga Tingwang gu ladkeng palam kamajibo haise aliu piga khairaira pageng bamchang bamme. Khatdi aliu gu public worship masuangga aliu gu private worship haise pageng bamchang bamme. Khatdi aliu gu worship service masuangga worshiping life, Tingwang tu kahumbo ringting, Tingwang maken kamadibo ringting haise pageng bamchang bamme. Khatdi aliu gu Sunday worship haise thoidam daolura, Tingwang niu pachun wilura haise aliu namikpui kakibo naidi aliu Tingwang tu kahumbo ringting, Tingwang maken kamadibo ringting haise pageng bamchang bamme. Khatdi worship gu best preparation, worship leng aliuniu dechiujiu kaden ralo sai, rehearsal si makge, best preparation se aliu ringting pakhuga pakhiangna pikhaibo, a total surrender life side worship gu best preparation se.